Jenda impal Ginting mergana. Cinder kami ngerana. Lako mereken telah ras mereken pedah man bebere kami Mero. Jenda impal ula kal nungkun-nungkun ukurndu i bas kerehen kami Surya mergana. Sab tangkas nge idahndu uga perpulungen kami impalndu Surya mergana. Enggo bage-bage me impal Ginting mergana anak beru kami Tupak Perang Surya mergana. Bebere mamana anakku. I bas kalenda enggo be dung iperadatenndu jumpa ras Maya beru Sitepu. Jadi bas bagenda bebere mamana, enggo babandu Maya jadi beru Sitepu. Bas si enda bebere mamana, ula kal pagi ceda peradaten Karo babandu ku beru Sitepu. Sebab kami Sitepu mergana ras Suraya, sitik pe la kami beluh. Jadi bas si enda Romero, terbeluh kam pagi, adi la kam beluh, sungkun penggurui pagi bapandu, nterem bibindu, bage pe kami mamandu ras mamindu. Ola kal kami pagi. Teridah taneh Jogja la beluh ngajarken kam duana. Sab bagenda kata kami Surya mergana. Ula kal pagi darem-darem pusuhndu. Turang beru Sitepu ndai. Em Mero, em Paskah, kam anak sintua bere mamana, secara peradaten kalak Karo, tanggung jawab bapandu e, i bas kalenda enggo mina dung, e maka pindo man bandu kerina kam bebere mamana. Bali si dilaki si beru, cuba ka dage tuduhken kekelengenndu man bapandu ras nandendu, sebab selaku peradaten kalak Karo, enggo kerina kam pejabuna, bebere mamana, jenda terbeluh kal kam pagi erbapa, ernande, ola kal kam pagi teridah, lampas tadingken turang beru Karo, sebab nina ndube beru Sitepu man bangku, anakte pagi turang. Ula kam erlang-alang ngatakensa, uga pagi beluhndu turang, adi gari kam ras impalta nina. E maka bagem Ginting mergana si rulo, i bas kalenda Mero enggo kam dung peradatenndu. Ibarat sekolah ndai, enda ndauh kal bedana ras sekolah anakku, sebab sekolah adi enggo tamat enggo me dung. Jadi bas kalenda, kam enggo sahken jadi sah selaku adat kalak Karo, e maka ponten piga bas adat, jenda adat, jenda nari mpai kam ku pudi ponten, e maka terbeluh kam, bebere mamana, baba-babai pagi beru Sitepu e, kami mamandu, nterem i ja pe kami lit ma permerap. E maka man bandu kaka, Bapa Paskah, ras kaka turang kami, saja ngenca jenda ertoto kami, sangap kam pejabuken anak, jenda nari pai ku pudi sangap kam mencari, sada pe ola kam bangker-bangker man penggurun kami. Bage-bage me kita kata kami impal, lage pulung kami ras la pulungsa, enggo me tangkas matandu teridah, ula kal tama-tama sangkut ukurndu impal. Tama kejuah-juahen man banta kerina, jadi aku pe labo gedang ngerana, nterem kami jenda mamandu, apai denga si nambahi saya. Nate nandendu ndube naku. Nje reh nina i jenda nande ku ja pe enggo tamaken kami kempundu e nina. Nje bage maba ku Jogja nande nina. Jadi jenda naku sekolah kam SMP kelas 2 i bas komplek Angkatan Udara naku. Jenda memang kam i bas, jadi ndarat pe atendu harus melalui penjagaan. Jadi kami ras ni bulangndu bangga, nakku. Uga sura-sura nandendu ndube, seh kam sarjana, nakku, mbarenda kelas 2 kam masuk i Jogja, Mero. Bangga kami, nakku, ras ni bulangndu, bage pe ras bapandu, bage kerina ras kalimbubunta Sitepu mergana, Mero. E maka, nakku, tutuslah atendu erjabu, nakku. Selamat berbahagia kena ras beru Sitepu. Anakku, megah kal kuakap, Mero, seh sekolahndu ndai, nakku. Enggo bage, namen. Nande Karo, enggo erjabu anak singudandu. Be nande Karo, ngara-ngara pertendinndu, nande Karo. Maka pagi perjabun nande sekolah serasi, jumpa bulan jumpa matawari, nande Karo. Enggo dage bagem, nakku. Bagem dage, nakku, ula kena ruba-ruba ras impalndu e, Mero. Selamat berbahagia, nakku, ya. Saling mengajari, saling mengasihi. Sikeleng-kelengen kam pagi bah jabundu. Ade kam pe la sikeleng-kelengen, la mungkin kami pe ikelengindu. E maka, enggo ibegindu kata pastor, kuga nina, tutuslah atendu erjabu, sikeleng-kelengen kam. Terbeluh kam pagi i bas jabundu. Tentuna kata-kata i bas kami orang tua nari, adi bage kal kita kedohen anakku bagi si kurang, e maka i jah mamindu ras mamandu pagi i jah jadi penggurundu. E maka nungkunlah kam i bas si uga pana pe, arih-arih kam muat si mehuli. Jadi aku pe da kam ninindu enggo metua, labo kubeluh kal mereken kata nggedang. Saja ngenca kukataken man bandu, kam duana si njabuken bana. Sirang mulih gia kita i bas ingan enda nari pagi kerina, tah mulih ka kam ku Jogja. Adi mulih kam pagi, lit i bas mejuah-juah. Sirang kita i jenda nari mejuah-juah. Sada ngenca si la banci mulih i bas jabundu nari, e me Tuhan Yesus. Sebab e nge si njadiken kita enda kerina. E maka amin uga gia pusuhndu ntah ukurndu, ntah kai si man tangkelndu, ntah kai masalah man bandu, man Tuhanlah pindo gegeh. Maka banci erlayas kerina kai si lit kendala-kendala i bas kam, ntah kai lit tantangan-tantangan. E ngenca ningku selaku ninindu aku, Tuhan Yesus e ngenca, ola pagi pemulihndu i bas jabundu nari, nakku. Langa de kita sirang mulih nge enda kita pagi kerina, sirang mejuah-juah. E maka bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Untuk Romero dan Maya, mungkin dari tadi sudah begitu banyak kata-kata petuah-petuah yang diberikan kepada anak berdua, tapi satu yang pasti, anak sudah dibekali dengan firman Tuhan. Itu yang menjadi modal utama dalam menghadapi, dalam memulai, dalam membina rumah tangga. Percayakan kepada Tuhan, dan sebagai perempuan juga tetap kita doakan suami kita, suami kita juga tetap melindungi kita. Kalau ada pertengkaran, itu adalah hal yang biasa, tetapi mari kita saling mengasihi, bukan hanya hari ini, bukan hanya waktu pesta, tetapi di mana pun kita berada, kita tetap saling mengasihi. Saya dan keluarga secara pribadi mengucapkan selamat berbahagia, mudah-mudahan cepat dapat momongan, biar orang tua dan keluarga semua bersukacita. Sekian, terima kasih. Bujur. I jenda kami kalimbubundu i bas gelar kalimbubu Singalo Emas, ermeriah ukur i ja erkiteken i bas warina si sendah, impal kami Ginting mergana enggo tumbuk ras turang beru Sitepu. Jadi i bas keriahen ukur kami e, erbicara-bicara aku nina ukurku, bicara i rumah denga bibi tua ndube, ertambah-tambah nge siakap riahna impal. Bibi tua, Bapa Sitepu mergana, i ja tading kena bibi tua? Seh nge si bagi sura-suranta bapa. Labo erndobahen ibahan bibi beru Karo e. Amin gia beru Sinuraya, beru Sitepu iakap kami. E maka mejuah-juah perjabun beberendu e bapa. Nteguh perjabun anak si nguda e bibi tua. E maka bagem dage bibi, bagem bengkila, mejuah-juah dingen sangap kami bas pejabuken anak, impal kami Ginting mergana, tumbuk ras turang beru Sitepu e. Sehat-sehat kam bibi, sehat-sehat kam bengkila. Cawir kam metua, man penggurun kami permenndu si nterem e. Bage ka pe man bandu impal kami, si Romero. Impal, sendah kam enggo manteki perjabun si mbaru. Adi kerna mereken kata ajar ningen, kami kalimbubundu labo ngasup. Adi kerna sekolah ningen, ganjangen sekolahndu asang sekolah kami. Adi kerna pengidah ningen, belangen kap perdalanndu asang perdalan kami. Saja ngenca ning kami kalimbubundu, toto ras pasu-pasu ngenca ngasup kami merekenca. Mejuah-juah dingen sangap kam njabuken bana impal. Tutus atendu erjabu, kelengi perjabunndu. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Terlebih-lebih jumpa pencarin kam. Sebab i ja pagi ate kami tedeh kam ras turang beru Sitepu e. Kamlah pagi reh ku Sumatra. Lang adi kami kalimbubundu, labo iangka kami dalin ngepar impal. Bagem impal, gia mulih kam pagi ku taneh Yogyakarta, tetaplah Dibata bandu jadi sukut i tengah-tengah jabundu. Segelah teguh perjabunndu, malem pe atendu i teruh perkuah atena. Jadi erkiteken aku pe labo pengerana-ngerana, rananku enda ranan tambahan. Apai kita si nambahisa? Sitepu mergana erbelas nandangi kam kerina. Semara sekeluarga. Ia, je seh luah peribadindu, mulih kam ku bas inganndu, ulanai kam kundul. nge maka tengteng. Ingeti sakal kuakap turang sintua. I bas erjabu bebere kami ras permenndu. Pulung kam kerina kalimbubu kami. Ndungi peradaten kempundu beberendu. Mela si kurang kami, anak beru kami. Tumpak-tumpakndu ajarindulah kami. Sekula serasi anakku jabuken bana. Sangap mencari sada arihndu ras impalndu. Ertuah sangap panjanglah perjabunndu. Jumpa anak dilaki anak diberulah kam pagi. Mejuah-juah kaka tua sabar gantihndu. Sada arihna ras Ginting mergana ngajari kami. La lit ndobahna ras perbahanenndu ndube. La erpenanda-nandan turang sintua kam lanai i rumah. Pulung kam kerina anak beru kami. Erjabu permen kena anak sintengah. I ja si kurang kami, anak beru kami. Tumpak-tumpakndu ajarindulah kami. Sekula serasi anakku jabuken bana. Sangap ertuah sada arihndu ras impalndu. Ertuah sangap panjanglah perjabunndu. Jumpa anak dilaki anak diberu gelah kam pagi. Bujur. Gelah kena tikal kal, padam ke tisi kal. Iya, karena puas, ulang puas. Saya perjalankan. Melalui acara zaman dusun kami nak Ginting. Itu raja, ibu kui kami gendang enda. Kalau minta maaf dulu. Iya. Habis. Pasti kam deba kunu ku bas ingandu. Em ka singalo bebere, singalo perninin, ras singalo perbibin. Bage pe singalo ciken-ciken. Kerina kam merahena. Ya, Sembiring mergana, tedis kam kerina. Sabap adi cakap Karo melulu me kuah ateku kempu si beru Sitepu bebere Depari enda, ntah kai ninta kerina, ntah kai pe kuakap, ntah kai ia pe gugup. Jadi, kempu kami Mero Ginting beserta Maya beru Sitepu bebere Depari, Kami, pesan daripada kakek dan nenek, hanya tempatkanlah rumah tanggamu senantiasa di dalam Tuhan. Karena Dialah gembala satu-satunya yang memimpin jalan kehidupan kita. Apapun yang terjadi, bila kita hidup bersama Yesus, melampaui semuanya tantangan, kita akan mampu melewatinya. Justru di dalam itu semuanya, kempu kami, Maya, juga Mero Ginting, walau dikatakan kamu kempu kami Maya beru Sitepu, tapi baru di sini. Selama ini belum pernah tahu bagaimana kehidupan orang Karo ini. Jadi orang Karo keluarga besar. Jadi inilah tengok tadi, ini baru keluarga, bukan ada teman dekat atau dari jabatan, tidak, tapi semua keluarga. Penuh ini tempat ini semua keluarga. Jadi belajarlah beradaptasi bagaimana kehidupan di Karo. Jangan nanti dikatakan Maya beru Sitepu bebere Depari. Depari itu inilah kami. Ha, jadi kebetulan, apa, mamaknya itu adalah anak kami juga, anak Bulang ini. Jadi maka itu belajar beradaptasi. Memang kalau orang Karo ini, kalau soal berbahasanya keras-keras, karena terdiri daripada tanah Karo ini kan bergelombang. Jadi kalau sudah kebiasaan gitu, karena, "Oh, gitu dari bukit-bukit itu. Jadi jangan takut kalau Meronya keras-keras pun nanti. Jadi juga Mero belajar. 4 tahun hidup di perkebunan bersama orang Jawa. Jadi nggak pernah kalau berbahasanya seperti orang Karo berbahasa ini, suaranya kayak petir. Nah, lembut kali bahasanya. Jadi belajarlah. Nah, supaya saling mengerti bagaimana kehidupan di Jogja dan Maya juga bagaimana kehidupan di Tanah Karo. Sini kadang-kadang kalau baru kita datang, salaman sada udah capek kali. Ini tadilah, Maya mau pingsan kan? Tapi itulah kebahagiaan bagi orang Karo. Di dalam sudah pening begitu berdiri, ini belum lagi berakhir ini. Masih banyak beberapa acara lagi. Kira-kira kuatkan mental Maya supaya mampu berdiri sampai jam 7 nanti. Jadi kami dalam mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Seperti saya katakan tadi, permulaan kehidupan berumah tangga adalah daripada nikah itu. Justru habis nikah itu, maka itu saya katakan kembali, tempatkanlah rumah tanggamu itu di dalam Jesus itu. Karena pasti dan pasti badai itu sering menerpa rumah tangga kita. Sedangkan kami sendiri sama Karo ini sudah mau bau tanah, kata orang sana, tapi sering juga, "Kau pun," katanya, "kau pun," kata Karo ini juga. Jadi justru itulah maka tempatkan kehidupan rumah tangga di dalam Yesus, supaya kita mampu melewati saat-saat ini, masih yang sukar sekalipun. Cuma ini yang bisa Bulang sampaikan, dan kami masih banyak lagi yang berdiri ini, mungkin gantian nanti dari sini sampai sana lagi, tahankan saja. Terima kasih. Ini. I bas bebere kami Ginting mergana erjabu, tumbuk ras bebere kami impalna si bas wari enda ndai enggo sahken jadi beru Sitepu rikutken kebiasanta i jenda. Janah i bas si e kami lebe i bas gelar kalimbubu singalo bere-bere, meriah malem ate kami i bas perbahanenndu. Ndai tersinget kam i bas kata pengalo-ngalo kerna perbahanenndu man kami, enda iakap kami wari enda labo lit kurangna saja ngenca, i bas kam enggo ngaloken bebere kami jadi beru Sitepu bebere Depari tengah-tengah jabundu, i ja ia tumbuk erjabu ras bebereta Ginting mergana bebere Sitepu. Tentu bagi kata kami arah lebe ndai, enda suatu hal si istimewa, si jarang terjadi. Jadi i bas si e tentuna tanggung jawab rikutken kebiasanta nggeluh. enda pe lain daripada yang lain. Sebab adi aku rukur menaken singetkenndu kerna sura-sura bebereta ras anak beruta, memang lit i bas pusuhku enda jadi tanggung jawab man impal kami ras turang kami bage ia. Tapi meriah ukur kami sebab i ja kakatua ndube enggo lawes nadingken kita, bebereta enda ras anak beruta Ginting mergana. La atena sirang ras kam, anak beru kami Sitepu mergana, e maka i bas bebereta njabuken bana enda, ia me jadi gancih sambar turangta ndube. Alu bage dagena makana, bage kata kami ndai tanggung jawab enda tentu reh belinna i bas wari-wari si pudi enda. Janah i bas si e gelah banci seh kerina ilakokenndu pagin impal kami Karo mergana, turang kami beru Depari. Sehat-sehat kam, mejuah-juah, la jumpa pinakit. Sebab adi sehat-sehat ningen enda, enggo kata umum enda. Jadi, ning kami, la kam lit jumpa pinakit. Reh litna rejekindu tetap. Sebab mbue denga si man pekenan bebere kami, si dilaki, si diberu. Janah terkhusus kal secara pribadi kukataken man bebere kami, kerina Sitepu mergana. Bagem, adi wari enda enggo ialoken turangndu jadi beru Sitepu bere Depari, bagem bebere mamana, aloken turangndu e. Janah man bebere kami si Markus, terkhusus ningku. Bagem Markus, lit turangndu si nomor 2 diberu. Megegeh ertoto man Tuhan bebere mamana, gelah kam pe sehat, mejuah-juah kam, sukses i bas pendahinndu, gelah banci ka pedas usihndu turangndu e. Bagem sura-sura kami, mamandu, gelah pagi malem atenta, reh riahna ukur kami, adi enggo kari datndu temanndu. Bage pe man bebere kami kerina, si Predi, si Victor. Tutus belajar, Nak. Ya, biar sukses bas pendidikenndu. Gelah ula tambah beban mama ras bapakta. Begitu juga kepada bere kami, beru Sitepu. Mungkin dari tadi pagi kam telah banyak mendengar omongan sesuai dengan bahasa yang kami pakai di Tanah Karo. Mungkin masih banyak yang belum bisa dicerna sesuai dengan keinginan niat kami yang kami sampaikan kepada bere kami. Tapi begitulah harapan kami. Hari-hari ke depan ini, cobalah belajar bahasa daerah Karo, agar bila mengingat apa yang kami sampaikan dalam bahasa Karo, tentu kam nanti telah mengerti apa maksud dan tujuan kami. Dan pada saat ini juga, kami mamandu, kami mamindu, Bulang dan Nenek, menerima kam sebagai apa adanya, dan jadilah menjadi ibu rumah tangga yang baik. Seperti yang kami katakan tadi, mengapa Sitepu mergana mau menerima Anda sebagai beru Sitepu? Karena Andalah sebagai bere kami, sebagai anak kami, pengganti daripada saudara kami dulu, beru Sitepu yang telah berpulang ke rahmatullah. Itulah harapan kami, agar kiranya apa yang kita laksanakan pada hari ini, di Sukanalu ini, menjadi berkat dan anugerah bagi perkawinan Anda berdua, sehingga rumah tangga langgeng ke depan. Itulah harapan kami, dan Bapa Yang Maha Kuasa tetap memberikan ridho dan rahmat-Nya kepada pengantin berdua. Demikian harapan kami, la gedang kami ngerana i bas paksa enda, sabap ate kami ndai, kata kami enda, enda kata si man tambahen, e maka apai denga kita si nambahisa. Sinulih mbue sikataken bujur man Dibata, i ja i bas pengarak-ngarakna, i bas wari si rebi nari seh kelele paksa enda lit kita i bas mejuah-juah. I je nari kukataken man kaka tengah duana, Bapa Markus ras Nande Markus, si enda selamat kam pejabuken anak ka tengah. Bage pe man bebere kami, i ja i bas piga-piga wari si enggo lewat, kam enggo ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari erkelang-kelangken bapanta pastor. Si enda pe, endalah ibahanndu jadi cikenndu i bas engkayuhken rumah tanggandu kari. Adi ngerana nindu, kami labo beluh. Adi sekolah ningen, liten sekolahndu maka sekolah kami. Jadi, man bebere kami, ai nakku, tandai-tandaindu kami mamandu. Adi ka tengah e, adi ku rumah kami, ai katawari saja seh kata kami nandangi ia, ia enggo seh ku rumah kami. Ai maka bagi ka tengah endalah min kam i ja pagi ertenah kalimbubundu, kalimbubunta. Si enda mislah idahindu. Aku pe, kerna nggeda ngerana, labo beluh aku nggeda ngerana. Panjang perjabunndu, sangap kam ncari, jumpa bulan matawari kam. Sangap kami kerina kalimbubundu mereken kata man bandu, bage pe bapandu sangap kerina pejabuken anak. Aku pe labo kubeluh kal ngerana enda, terjeng bage me sambung temanku enda kerina. Engka erkondangken Depari mergana, kalimbubundu, anak beru kami. Kami pe meriah tuhu-tuhu ukur kami i bas perjabunndu bebere kami duana. Maka i jenda ning kami, enggo melala ialokenndu pasu-pasu ras telah-telah. Enda si mejile kerina, e man ikutenken. Saja ning kami tambahna jenda, sikeleng-kelengen kam ras erkemalangen kam man Dibata. Enda me pemindon kami kalimbubundu, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur ka sikataken kami man Depari mergana pe, enda pe kami ertoto man bandu, kam pe sehat-sehat kerina. Terlebih-lebih man bandu anak beru menteri kami, Sitepu mergana. Enda impal, enda turang, sekula serasi kam i bas pejabuken anak i Pupus. Saja ngenca kami pe ertoto man bandu, gelah anak ningen kempu, emkapken si Mero, bage pe ras bebere tah pe kempu kami si Maya. Enda pe la kami lupa ertoto man Dibata, gelah kam jumpaken tuah radungken sangap, bagenda me ning kami kalimbubundu. Bujur. Jenda pe pajek cinder kami, emkap tegun si ngalo ciken-ciken. Jadi, man bandu nakku menang duana kam ersimala, sangap kam pejabuken anak i Pupus, ula bangger-bangger, janah cawir kam metua man penggurun kami ras anakndu e. Bage pe kam Mero kempu ninina, i ja piga wari si enggo lewat nakku, kam enggo ndatken pasu-pasu, emkap pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Jadi i bas si enda pe meriah kal ukur kami, janah la lupa pe kami ertoto man Dibata, maka serasilah kam i bas jabundu duana, sikeleng-kelengen kam, janah kai si nisurakenndu, sehlah pagi si nisura-surandu i teruh perkuah ate Dibata. Jadi aku pe la nggedang ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Da aku anak berungku Sitepu mergana. Sitepu rumah Belang Ayau. Tapi la ia kuidah i je. Saja tek aku man bandu. Saja tek aku man bandu, kam Ginting mergana kerina, sada arihndu. Jadi si kumaksud bagenda, ntah uga gia situasi i bas jabu. Je ras la je adi kekelengen e lit labo permasalahen. Saja ngenca enda bujur ikataken kami man bandu. Ntah kin bekas penuduhi Sitepu mergana, maka ingetndu kami puang kalimbubundu guru Kinayan i Seberaya. Lang, adi gelgel waktu sekolah, ras abang tua Paskah, kita sempat denga nge ras. Kam erjabu bagenda impal, alim. Em si kuarapken kami puang kalimbubundu. Gelah bibi ras bengkila, malem atena i bas kam jabuken bana impal. E maka, ntah uga pagi perdalanenndu, ntah mulih kam ku kutandu, bahan berita ku Seberaya. Alu bage pe, lit beritandu pagi, tambah keriahen i bas ukur Sitepu mergana, terlebih-lebih kam kerina Ginting mergana. Jadi endam, aku anak berungku Sitepu mergana. Gelah enggo itehndu. Aku bengkila labo kal beluh gedang ngerana, saja tau-tau enda em, mejuah-juah kam kerina Ginting mergana. Bujur. Agi kakana beru Sitepu, ngarak-ngarak pertendinndu i bas erjabu, anakta ningku sekali, bage pe kempu ningku sekali. Gelah mejuah-juah Ginting mergana ras beru Karo gancih sambarndu e pejabuken anak man penggurun anakta kerina gi. E maka, Romero, adi gundari nakku enggo aku ninindu, sebab bebere kami kal nandendu si beru Karo e gancih sambar nandendu beru Sitepu ndube. Duana kam ras kempu kami, Maya beru Sitepu. E maka, kelengi jabu kena nakku, tah i ja gia kena pagi ringan. Ersada arih kena. Kuakap teren nge kena maka reh ndahi kami, maka kami ndahi kena pagi. E maka, sekula serasi kena njabuken bana. Aku pe labo beluh gedang ngerana. Si barem, mejuah-juah kita kerina. Sada nari kal tading kuban. Jumpa anak dilaki, anak diberu kain anakku. Gelah meriah kal ukur bapanta ras nandendu si beru Karo e. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si barem mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si ermeriah ukur, bas jam karabena enda pe meriah denga ukurta, erkiteken kita tetap iarak-arak Dibata. I jenda kami ngerana i bas tegun si ngalo ciken-ciken. Nomen. Erjabu anak si ngunda bebere mamina. I ja tadingndu e? E maka, mejuah-juah kal kam erjabu anakku, Mero kempu ninina. Sekula serasi kam erjabu ras beru Karo si enggo jadi beru Depari. E maka sikeleng-kelengen kal kam duana anakku, panjang perjabunndu. Adi kerna ajar labo kami beluh sebabna kam enggo meganjang sekolahndu. E maka sikeleng-kelengen kal kam duana, ula kena rubat-rubat. Jumpa anak dilaki, anak diberu kal kain anakku. Janah bage pe man bandu Ginting mergana, ras beru Sinuraya si bebere Depari akap kami. La kap kami ndobahna ras beru Sitepu ndube kam beru Sinuraya. I bas tahun-tahun si enggo lewat idungi peradatenndu i Kuta Bunu Raya. Kepkep kal anakndu e kerina, anakku, ningku sanga e man bandu. Seh kali kepkepndu anakndu e kerina, roan mamina. Kal akap kami sambar, erkiteken idah kami uga perbahanenndu man kami. E maka kam pe mejuah-juah. Ginting mergana ras beru Sinuraya si bebere Depari akap kami. Gelah ngasuplah kam kap lalap jadi kuda dalin kami Depari mergana, man suruh-suruhen kami, man si ngarak-ngarak kami. La kap kami lawes beru Sitepu si bebere Depari ndube erkiteken kam pe seri kal akap kami. E maka kerina kaina bage pe Sitepu mergana, ras anak kami kerina, si beru Sembiring beru Tarigan, mejuah-juah kal kam kerina. Sekula serasi kam ngaloken beru Sitepu bebere Depari e ku jabundu, nakku. E makana kami pe labo beluhsa kal gedang ngerana. Si barenda Dibata si masu-masu ranan kami enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ukur kami, nakku, erjabu kam si bebere Depari ras si kempu Depari. Megedang kal ate kami. Amin gia ndube nari, bicara lit denga kin min ndai anak sintua ndai meriah kal nge, tambah kal nge riahna nina, lanai pe lit beru Sitepu ndai meriah kal nge bas wari si sendah. Jadi, tapi amin bage gia, amin enggo gia berkat beru Sitepu ndai si enda harus ka nge si inget rusur. Ncedakken kehormatenta, sitama ka bunga ku kuburenna, bage-bage nari ngenca labo perlu kita usur ngambur-ngambur iluh kerna si e. E maka, man bandu pe Sitepu mergana, agi kami. Semara, bage pe nande Markus, sangap kam pejabuken anakta e. Sehat-sehat kam. Njujuri kal Dibata janah ngarak-ngarak pertendin katua ndai. Adi rebi arapen kami la ngasup Semara iuisi, sebab telu wari enda medak pe la pang medem lalap i rumah erkiteken sakit. Tapi seh bas paksa enda ban riahna kal ukurndu gi kam enggo sehat. Jadi bage me mejuah-juah kam duana. Sangap kam pejabuken anakta e, sehat-sehat kam. Bage pe man bandu, Mala, sambar gancih kakatua ndube, e labo cakap ngenca sambar gancih ningen e. Pas kin kal uga perbahanen katua mbarenda nandangi kami kerna si beru Depari enda, bage ka nge iban kam. Tapi erkiteken lit ka tuturta si deban, la ka kam reda man kami, mami nindu, sebab si menang bebere kami ka, erkiteken bapa nai, ai si ngaloken morah-morah ninina, si ngaloken morah-morah turangku mamana. Jadi kam duana ras si menang enda ermami ka nge man kami. Jadi amin bage gia nakku, tutur enda arah ja ukur menahang are si ban tuturta. Kam pe duana, sehat kam. Mejuah-juah sada arihndu kerina, ras sedandu e, ras turangndu e. Adi idah kami senembas enda, uga perbahanenndu nandangi turangndu e ras sedandu e, keleng kal atendu malah. Keleng kal atendu. Jadi, bage me, sada arihndu mejuah-juah kam kerina. Ipasu-pasu Dibata kam kerina, amin i ja pe kerina ringan anakndu e ndauh gia kita sirang, tetap kal nge arah toto-tota mejuah-juah kita kerina. Jadi, bage me Mero, duana kam nakku ras si Maya. Amin ndauh gia kam nakku, labo dalih amin ndauh pe ndeher nge. Sada wari pe seh, i joh nari ku jenda kam ndeher nge. Jadi kam enggo ncari, ingetndu kami si beru Depari enda nakku, enda sambar gancih nini biringndu mbarenda kami enda. Bibi tengah si enggo lawes kembali ku Dibata. Jadi adi lit pagi senndu, kiremken penukur gula kami nakku. Ngap kam kerna ncari jumpa pagi anak dilaki anak diberu. Bebere kami e ras anak kami e, gelah meriah kal ukurta, malem pe ateta ersada arih nanemta, ndauh gia kita sirang, enda Dibata tetap si masu-masu kita kerina, amin i ja pe kita kerna ringan. Jadi kami labo nggedang ngerana, bagem ngenca kami ngerana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Jadi lanai tambahindu, Beru Tarigan. Kami, Nero bage pe ras Maya. Selamat menempuh hidup baru, panjang umur, panjang jodoh, murah rejeki. Pulang kam nanti ke Jogja, selamat-selamat di sana, dan kam saling mengasihi. Di dalam keluarga banyak kekurangan, banyak kelebihan. Jadi selama ini kam sama Nero dalam berteman, berpacaran, itu biasa. Kalau ada kekuranganndu, dia menutupi. Jadi, ada kekurangan Nero, kam juga menutupi. Jadi, sekarang juga sudah menempuh hidup baru, di dalam keluarga juga saling menutupi, saling mengasihi. Karena firman Tuhan mengatakan, mengasihi, kam tidak lagi berdua, tapi sudah satu di dalam Tuhan. Yang sudah dipersatukan manusia tidak boleh dipisahkan. Sudah dipersatukan Tuhan, tidak boleh dipisahkan manusia. Walaupun kam tinggal di Jogja, kam datang ke Bekasi, kita di Bekasi. Jadi, kami pun mengucapkan selamat berbahagia. Dan begitu juga man bandu, turang kami, ras eda kami pe, sehat-sehat kam eda, turang kami, ya, kita ndauh sirang. Jadi, kami pe, Beru Sinuraya, serilah akapndu ras Beru Sitepu. Sebab bagi katangku ndai, aku seri kuidah kerina, apai pe ia adina Karo-Karo, erturang kami ban kami tutur kami kerina. Man bandu pe duana turang kami ras eda kami, sehat-sehat kam. Bage pe man bandu agi kami duana, kam pe sehat-sehat ka, gelahna enda pe banci jadi ndahiken dahin-dahin i bas keluarganta. Jadi kam pe duana agi kami, Mala ras Menang, sehat-sehat kam, sangap mencari, selamat kam pejabuken anak, enda menca kata bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. E maka seh singalo perbibin, e maka enggo lit kai nde suruh-suruhndu pribadi langsung bak bereken kam. Enca dung kam kari salaman, janah enggo dung bereken kam luah si nibaba kam, pasti kam kundul ku bas inganndu. Peradaten lebe maka luah pribadi. Peradaten lebe maka luah pribadi. Ya, enggo dung singalo bebere perninin. Tunggu singalo bebere maka seh ku bas perninin. Enca dung singalo perninin, e maka si rembah kula, perbibin. Ia beru Ginting, ola melaunta arah ena. Anak beru Sitepu, enen ka subaken kalimbubundu Sitepu mergana. Ya. I ja enggo bereken kam luahndu, bas kam kundul ku bas inganndu. I ja enggo dung luah bereken kam, bage pe luah pribadi, basi kam kundul ku bas inganndu. Dung kam salamen ras kalimbubu kami Ginting mergana, banci kam kundul ku bas inganndu. Nungkuti acara seterusna, e maka sehken kami ka man bandu anak beru Sitepu. E seh kam panggungndu sekali anak beru Sitepu. Ai maka kam pe sehat-sehat, kam pe semara sehat. Kam pe bage ka Ginting mergana, sehat ka kam. Kam pe bage nak mejuah-juah. Panggung te baling nak, beluh pe salah. Ai maka beluh, adi salah, salah, gelah bujurlah idanken lebe Dibata. Kita baling e enggo kandu. Jadi, ai ndai, la gia akapndu tengteng sakal beru Karo si mbaru enda, bage-bagemken, bagin kalak. Lo banci pas kal. Lau benai kudin reh kudin la banci. La banci, 100% la banci. Ma nggo tehndu. Ai maka sehat kita kerina. Anak kami pe lawes gia denggo ndauh mejuah-juah kal ia. Mero, kurang lebe ko. Manja, ulanai mindo erbapa ernandai. Kayuhken perahundu, ma nggo nakku, sehat kena ya. Jumpa tuah, anak dilaki, anak diberu, mejuah-juah kita kerina sebarem. Turang, kami meriah situhuna bage pe ras eda kami meriah tuhu-tuhu ukur kami, i ja permen kami anakndu enggo erjabu ras anak kami Ginting mergana e. Jadi bas si enda anakku Mero permen, sekula serasi kena erjabu, jumpa radumken sangap, jumpa anak dilaki ras anak diberu, bagem toto kami nandangi kam. Kam pe turang ras eda sangap kam pejabuken permen kami e. Sibarem aku ngerana bujur ras mejuah-juah. Malem pe ate kami, katawari enggo dungi peradatenna, meriah ukur kami. Sabap i ja bas wari si erbi, mbiar kin aku la ngasup turang Karo mergana erkiteken panas kal ia erbiik ia, enggo cilaka kal e ateku. Tapi adi katawari kita erpengendes man Tuhan, i je berekenna ka kepe kesehaten, seh ka sa gundari, ngasup ia enggo bagah, e maka Dibata kepeken masu-masusa, meriah ukurta, selamat jabuken bana anakku. Bage ka pe kam ras eda kami beru Sembiring. Sangap njabuken permen kami e eda turang kerina. Apai pe kam la erndawah ras permen kami kerina. Malem ate kami, kam pe sehat-sehat jenda nari ku pudi, erdeherna rejekindu, sangap kam ncari kerina, kami pe bage ka kerina, kam ka pe bage ras kaka, duana, kaka nande Paska ras bapa Paska. Cawir kam metua ka, kaka ras katua, sabap gelgel kin pe, kaka nge ngajari kami. E maka terus kaka sa gundari, kaka enda ndai pe, beru Sitepu kal akap kami, la kekurangen ngerana pe kami koyok kami rusur bage meriah kal ukur kami. E maka enda Dibata masu-masusa, bujur kataken kami. Bujur. Enda kami ngerana selaku anak berundu, man bandu kerina, selamat kam pejabuken impal kami beru Sitepu. Jadi, man mama ras mami, jenda nari terus ku pudi, sehat-sehat kam mama ras mami, gelah tetap kam jadi penggurun kami. Jadi man agi kami si njabuken bana pe, selamat menempuh hidup baru. Jadi mulih pe kam kari ku Jogja, pabandulah berita si mehuli jenda nari. Jadi kuakap aku pe labo kal beluh gedangsa ngerana, nterem kami jenda pegancih-gancih kami, sibar bagem, bujur. Bujur kataken kami man Tuhan Dibata, i ja bas kesempaten enda kuaseh tegun bas kami, anak berundu. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami Sitepu mergana, ya, bujur kal kataken kami, impal permen, i bas i ja ersada kal arihndu, nandangi kerja permen kami si bagenda rupana. Bage ka pe, jenda kukataken sitik man kaka Bapa Paska, ya, selamat kam pejabuken anak teka, kam pe panjang umurndu, sehat-sehat kam kaka duana. Bage ka pe kukataken man anak kami si Mero ras permain, sehat-sehat kam nakku, gia kam kari ndauh i jenda nari, teh i Jogja kam nje tading, enda me kataken kari i jah man keluarganta kerina, bagenda ndai turi-turina kerja kami jah nindu, so nggit nge enda kari gambarndu si man babandu ku jah. Ai makana selamat kam menempuh hidup baru, selamat jalan kam, teh lanai gia kam kari ngata ku rumah kami sekalak-sekalak, enda me bas aku nari, bujur. Ya, beru Ginting. Nen kupa enda nake. We, beru Ginting. Nen ngupa aku enda, beru Ginting, oi. Yah, mulih ka kam ku bas inganndu semula.